Mita 68. 460 e mita 68. Naʻa tau fakafetaʻi ʻo fai ke ʻEiki ʻi he Sāpate moʻui he kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua mai. 460 e mita 68. Naʻa ke ʻoange ke tau hio mo lotu, ʻe tau ʻOtua. Naʻa tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua mo e Tamai. ʻEA ke mau ʻā ʻo ʻilo, ʻEiki, ʻa ho finangalo, tauhi ho lao, tauhi mo hoʻo fono. Ko e fitu e ʻaho, ko e ʻaho mālōlō. Mou ʻōfai ʻiate au, pea fai ʻeku fekau. Kuo tuʻutuʻuni atu pea mou tauhi maʻu. Tauhi ʻa e ʻaho tapu, ʻo fai ke molumalu. ʻOku ʻikai hoʻo finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi loto langi. ʻIo, ʻa e ngaahi kau tau ʻe hau taʻeliua. ʻOku ou pehē ko e kuo aʻu pē ʻaho ʻafio. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻAlefa mo e ʻOmeka pē ʻaho ʻafio. ʻAfio he Langi ʻo e ngaahi langi. Mau fetāngutu ʻi māmani toʻukupu kelekele ʻaho ʻafio. Fakafetaʻi ko e faitāpuaki lelei ʻa langi. Mafi noa hoʻo ʻofa, fakalaolao ai siʻemau fononga. Ko e kuo hoʻo finangalo ke ʻamautolu e ʻuluaki Sāpate tumutumu ʻo e taʻu. Ko hono fakamanatu ʻa ia naʻe fakahā ʻe Sīsū ki he kau ākonga. ʻOua naʻa mou ʻalu ki Selusalema ka mou tatali ʻi he talaʻofa ʻa e Tamai. Fai ai hono fakamanatu he ʻaho ko eni, ʻoku mau fiefia pē ke fakafetaʻi, mau lau, kau he lau, ngāueʻanga ʻo e komiuniō. Tala hake homau loto he fiefia. ʻIkai meʻa ʻa langi, ka naʻe hehema hoʻo ʻofa kehe ʻa e ʻaho mo hono ngāue. Naʻe mālie kuo fakatoʻomataʻu mai ki he unga ʻa e efu mo e vaivai. He ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo taʻepikipiki mānava. Meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi ko e lahi mohulu homau vaivai. Maʻa ke mau lea ʻaki he poto angahala he ʻao ʻo e māʻoniʻoni. Ka molemole atu he taʻataʻa ʻoku lepa he funga kolosi. ʻAi homau fakamaʻa ke mau fakamaʻa ko hoʻo ʻofa ʻena. ʻEa he lelei fakaʻotua ke lava homau fatongia mo e lakanga. Fakakoloa e pongipongi ni, malu pē tuli ke fā ʻi Selusalema. Laumālie pē Sēfeti mo houʻeiki. Mo hona fale ke faitāpuekina. Lelei pē kātoa Kilikali mo Haʻa Matāpule. Fatongia mo e lakanga ke tokangakina pē ʻe hoʻo ʻAfio. Talamuʻa pē lau maʻuiʻui pē hoʻo loto ngoue. Laumālie lelei pē siʻemau tangataʻeiki Palesiteni Mālō. Holoholo ke moʻui ke fakatōtōlā pē ha langi ʻoku maʻa. Kei fofongaʻi pē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Tāpuaki fānau mo e fanga mokopuna. Fai pē ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Laumālie pē pule ʻo e fonua. Moʻoni vai mo hono moʻui. Mau kole ai muʻa mālohi. Fakavakaua pē mo tamaioʻeiki. Lava pē fatongia pē mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē kau faifekau vāhenga. Kamilala ne kau mātā mo Tēvita. Mau vakai atu pē ʻEiki, lelei fakaʻotua maʻa kinautolu ʻi he fatongia pē mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē Sekelitali Fakavahaʻapuleʻanga. Hono fale ke nofoʻia ai hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Lelei pē Uliame kau Masi mātuʻa faifekau ʻa e vahefonua. Vakai atu ʻEiki siʻonau ngaahi ʻapitanga ke nofoʻia ai hoʻo ʻaloʻofa. Tāpuaki lelei pē Sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e vahefonua. Kau ʻi paʻanga kau maʻa mo kinautolu ngāue ki ʻōfisi na. Nofoʻia ai pē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa siʻonau ngaahi ʻapitanga takitaha. Malu pē talēkita kau mai kau ʻinisipēkita. Lelei pē kau sētuata fakakonifelenisi. Honau ngaahi ʻapitanga ke faitāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Kau mautolu ke fakafetaʻi mo fakamālō. Tāpuaki lelei pē Manisiu kau mai kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Mau kau fakataha ʻi Aotearoa ke nofoʻia ai hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Ko ena siʻi kau fineʻeiki kuo nau toka vaivai. Pea kau mafangufangu ke fofongaʻi pē ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Malu pē vai kau Masi kau faifekau ʻi loto fale ni. Lelei pē kau malanga kau mai tuʻunga ko nofo. Fakafetaʻi pē tauhi lelei ʻa e ʻAfiona kuo hā ʻiate kimautolu. Lelei pē kau sētuata mo e fua ʻo e ngaahi kaveinga. Lihai ʻe Paula kau Makata. Fakamolemole ʻEiki. Ke ke fakamaʻamaʻa kaveinga pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki lelei pē kau tautuaʻanga. Kola mo e ʻūlangi ʻoku mau kau fakataha he houa. Faitāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Nautolu ʻoku leʻo e molumalu ʻo Saione. ʻI mo e mālohi ke lava ki he fatongia mo e lakanga. Ongo mītia ʻoku mau hapai ʻo luva atu. Faitāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Leo ia ngā kau Masi ʻemau fānau tupu. Ngāue siasi ʻo Tonga ʻoku mau kole ʻEiki. Pea fakaakeake pē Laumālie ʻa ho ʻAfio. Fai pē ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Mai loto ki tuʻa ʻa kinautolu ʻikai lava mai he houa. Faingataʻaʻia ʻo tevete faingataʻa pē ʻa ho ʻAfio. Nautolu tau tofiʻa haʻi mo mālohi ko e ʻOtua. ʻI kau ai ki kau fakamovetea he vahefonua. Kau mai kau te tuʻa he ngaahi siasi. Fakamolemole kae fakaakeake ai pē ho Laumālie. Mo ena ʻi ka pote ke Uelingatoni mo e kāingalotu. Ina uena mo e kāingalotu ki he motu Saute. Mau lotu ke fakaakeake ai pē Laumālie ʻa ho ʻAfio. Mo ana anga le Prime Minister ʻo e fonua muli ʻoku mau ʻaonofo ai. Mo ana seniale mo e puleʻanga ʻa lelei maʻa Nuʻusila ke kau pē ʻa ho ʻAfio. Pea naʻa ki mo kula ke fakauloa e maama ʻo loto langi. Nautolu kei ʻalu he māmani ʻa pea mai ʻa ke ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAlu malu ke falemahaki na ʻoku tau faingataʻaʻia. Kei vakai pē ʻo fakamoʻui kau toketā mo e kau neesi. ʻA e lotu ʻi he fakatonga kei Tonga, Tonga ko e mataʻikoloa. Ka ko e sio pē homau hau ʻo kau mai Kuini mo e fale ʻalo. Fale vā mo e ofo fai tāpuekina pē mei ho ʻAfio. Tama, Pilinisi Kalauni kau Māsina ʻi Kakala. ʻOku mau lotu ʻEiki. Ke fai tāpuekina pē ho ʻAfio. Ko ena tama tui pele ʻa houʻeiki nōpele. Kei nofoʻia ʻi ho ngaahi ʻaloʻofa. Tama Palēmia kau mai puleʻanga ʻo Tonga. Fakamolemole ʻEiki kae ʻoange pē Laumālie ʻa ho ʻAfio. Kau taki lotu kotoa ʻo e fakatonga. ʻOku mau hapai atu fakaakeake e Laumālie ʻa ho ʻAfio. Laumālie lelei pē siʻomau tangataʻeiki palesiteni. Tuʻipulotu Fitukāfanga mo e angi ʻoku fai. Lelei fakaʻotua ke lava ke fatongia mo e lakanga. Fakavakaua pē mo hoʻo tamaioʻeiki. Ke ola mo na fale tāpuaki ʻo fakamonūʻia. Sekelitali, Talēkita Pule, ʻoku mau hapai atu pē ki ho ʻAfio. Mo ana anga ʻo Sekelitali Lahi mo e fakamāʻopoʻopo ʻi Sesi. ʻI mo e mālohi fakaʻotua lava ke fatongia mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē pule ʻo Tongatapu. Kau māsi, kau fai, kau pule ʻo kotoa e fakatonga. Meʻa lelei mo langa ʻo Siasi fakaakeake pē Laumālie ʻa ho ʻAfio. Ko ena ʻa ko ko ana Siasi ʻoku mau hapai ʻo lua kiate koe. Kau loa ʻi ho maama, ngaahi fokotuʻutuʻu mo e langa ʻoku fai. Kau kole fai tokonia pē Laumālie ʻa ho ʻAfio. ʻO lotu tuʻa e Siasi ʻe fakatonga ke fakaakeake pē ho Laumālie. Ua fonua kau ma hapai lulu hapai hake. Ola mo e uni ua mau lua atu pē ki he ʻAfiona. Motu mui ena ʻAmelika kau ma Hauaiʻi. Pango pango ena ʻoku mau hapai atu pē ki ho ʻAfio. ʻAositelēlia, ʻa lelei fakaʻotua fakaakeake ai ho Laumālie he Siasi ʻo Tonga. Kau simautolu ke mau fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOmi mai lotu ke houa mono koloa. Lingi ai mo ngā ko e vakatai ʻa Niuta. Vale mo e fakapuli e ʻao e maʻu. Vale mai ko e Laumālie. Tuʻutuʻu mai tāna ni ke au pē ia. Tongi ʻo kolokola ke ʻo mau loto tūʻula ki siʻemau fononga. Ia mau nonofo ai ʻo ʻamanaki lelei ʻapi ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Lotu e mau hua e funga e vaivai. Meʻa ʻoku ʻikai kakato fakakakato ʻa koe mei langi na. Ko e ngaahi mālohi ni ʻoku fakaʻalu ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEkisotosi ko hono 19 ʻo e vahe, lau atu mei hono 4 ki hono 11. ʻEkisotosi, 19 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei hono 4 ʻo e veesi ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Kuo mou mamata ki he meʻa naʻa ku fai ki he kakai ʻIsipite. Mo ʻeku fua kimoutolu ʻi he ʻakau ʻo e ʻIkale, ʻo ʻomi kimoutolu kiate au. Pea ko eni, kapau te mou tuitala moʻoni ki hoku leʻo, ʻo tauhi ʻeku fuakava, te mou ʻiate au ko e koloa lelei lahi ʻi he kakai kotoa pē. He ʻoku ʻoʻoku ʻa māmani kotoa pē. Pea te mou ʻiate au ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki, mo e kakai māʻoniʻoni. Ko eni e ngaahi lea ke lea ʻaki ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe haʻu ʻa Mōsese ʻo fekau ki he haʻu ʻa e kau mātuʻa ʻo e kakai, ʻo ne tuku ki honau ʻao ʻa e ngaahi lea ni kotoa pē, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova kiate ia. Pea naʻe lea fakataha ʻa e kakai kotoa pē ʻo pehē, Te mau fai ʻa ia kotoa pē kuo folofola ki ai ʻa Sihova. Pea tā atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Vakai, te u ʻalu atu kiate koe ʻi he ʻaho matolu, koeʻuhi ke ongoʻi ʻe he kakai ʻoku ou ka lea kiate koe, pea te nau tui kiate koe ʻo taʻengata. Pea naʻe tala atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi, pea ke nau fō honau ngaahi kofu. Pea teu ki hono tolu ʻo e ʻaho, koeʻuhi ʻi hono tolu ʻo e ʻaho ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ki he moʻunga ko Sainai ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Fakamolemole, ko e kau atu mei ai. paʻanga ʻi hono fai e ngaahi lēsoni. Ngāue Fakaʻaposetolo hono ʻuluaki pē ʻo e vahe. Lau atu mei hono 12 ki hono 14 ʻo e veesi. Ko e Ngāue Fakaʻaposetolo ʻuluaki ʻo e vahe. Lau atu mei hono 12 e veesi ki hono 14, ʻe au pehē ni hono fakalea. Naʻa nau toki liliu mai ʻi Selusalema mei he moʻunga ʻoku ui ko ʻŌlive, ʻo hono vahaʻa mo Selusalema ʻo e mamaʻo ʻo e fononga ʻi he ʻaho Sāpate. Pea kuo nau hoko mai, pea nau ʻalu hake ki he potu ki ʻolunga, ʻa ia naʻe nonofo ai ʻa Pita, mo Sēmisi, mo Sione, mo ʻAnitelū, mo Filipe, mo Tōmasi, mo Pātolomiu, mo Mātiu, mo Sēmisi ko e foha ʻo ʻAlefiusi, mo Saimone Sālote, mo Siutasi ko e tokoua ʻo Sēmisi. Pea naʻe nonofo loto taha kinautolu ni kotoa pē ʻi he lotu mo e hūfekina, fakataha mo e kau fefine, mo Mele ko e faʻē ʻa Sīsū, mo hono kāinga. Fakamolemole ka tau ngata mei ai. Ko e mita lau 86. 373 ko e mita lau 86, ko e mou meʻa ki ʻolunga ke tau toe hiva. ʻI he hangahanga kumi ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakapikopiko. ʻIlo ʻa e moʻoni, kuo ʻomi ʻa e ʻEiki. 333, mita lau 86. Te u hangahanga kumi ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakapikopiko. ʻIlo ʻa e moʻoni, kuo ʻomi ʻa e ʻEiki. Ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo ʻuluaki vahe, hono 4 ʻo e veesi. ʻOku pehē ni hono fakalea. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia, naʻa ne fekau kiate kinautolu, ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻe pehē ai ʻe ia, kuo mou fanongo ai ʻiate au. Fakamolemole, kau lau ko e taha pē. Ko e folofola ʻoku mou taukei ki ai. Mahalo ko e fatongia mahuʻinga taha eni kiate koe pea mo au. Kuo fekau ʻe Sīsū ke ta fai ʻeta tali e talaʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOku fiemaʻu ia ki he tangata Kalisitiane ke ne ongoʻi ʻoku mamafa ʻa ʻene tatali ʻoku fai. ʻOua ʻe fakamaʻamaʻa. He ko e tatali ki he ʻOtua. ʻE pehē pē ʻetau toe tatali ki haʻane hāʻele mai. ʻI he taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻa e ngāue mo e tatali ʻoku tau fai. Ka ʻoku fakamamafa he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e tatali, mo hono mamafa ʻo ia, mo e ngāue ʻaʻau pea mo au. Ke ʻiloʻi mo mahino, ko e Kalisitiane koe pea mo au. Pe ko fē ʻa e tuʻunga ʻoku ta fakanofonofo ai ʻi heʻene lotu. ʻOsi fakahā eni ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Sione 14, 16, 15, 16, ʻoku ʻi ai hono fakahā ʻe Sīsū ʻa e talaʻofa ʻa e Tamai. Ka tau toki lea atu pē ki ai ʻamui. Ka maʻu ke tau hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e tatali, ʻoku tau hēvani kotoa. ʻOua naʻa tau hanga ʻo fakamaʻamaʻa, he ko e tatali eni ia ki he ʻOtua. Ko e tatali ē naʻe fakahā mai ʻenau siʻi ō ki Selusalema. Nau ō tautaha. Pea nau lotu, pea mo hūfia. Pea nau feʻofoʻofani ʻenau nofo, he naʻa nau ʻilo, ko e tatali ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe fai fakamātoato ʻenau tatali. Naʻe ʻikai fai ia ke fakapikopiko. Pe ko e noanoa ia pē. Kae ʻi honau loto, ʻe taha pē ʻia Sīsū. He naʻa ne ʻosi fakahā kiate kinautolu ʻa e ngāue mo e founga ʻo e tatali. Mahuʻinga e Sāpate ko eni. Tatau ai mo e Sāpate fakamelomelo. ʻA e tatali ke hāʻele mai ʻa e Sāpate pehē ni pē. ʻA e tatali. Tatali ki he ʻAlo. Tatali ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai toe kehe ha ngāue ʻaʻau pea mo au. ʻAu ia. ʻAu ia pē ha meʻa ʻe ua. Finangalo e ʻOtua ke tatali ʻo ʻene hāʻele mai ki māmani. Ua, ko hotau akonaki. Sio ki he mahuʻinga e tatali. Ko e ʻapitanga eni ʻa ʻIsileli he toafa Sainai. Pea pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻosi eni mai nautolu ʻenau fononga mai mei ʻIsipite. ʻOku mou mamata ki he meʻa naʻa ku fai ki he kakai ʻIsipite. mo e fua mai ʻa kimoutolu mei he kapakau ʻo ʻIsalaele, ʻo ʻomi ʻa kimoutolu kiate au. Ngangau mo e mata, ʻi he ngeia mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Naʻa ku ʻosi malanga mai mei he Tahi Kulokula. ʻA e fuʻu ngeia ko ē mo e mālohi ko ia. Naʻa nau mamata, ʻe tau mo e kau ʻAmaleki, ʻo nau fakaʻinu kinautolu. Naʻe feinga e ʻOtua, ʻe ʻIsileli, ko e ʻOtua moʻui ia, ʻo ʻaʻana meʻa kotoa pē. ʻIkai ha meʻa ia ʻi māmani, ʻo ʻaʻana pē ia. Naʻa ne pehē, te ke ʻalu ʻo tala ki ʻIsileli. Kapau te mou tuitala, mou fanongo ki hoku leʻo. Ko e koloa lelei lahi ia ki he kakai kotoa pē ʻe ʻoku ʻa māmani. Kae te u ngaohi ʻa e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki mo e māʻoniʻoni ʻi ʻIsileli. Ko ia ʻoku tala ki he kakai. Ko e mahuʻinga eni ʻo e tatali naʻe fekau ʻe he ʻOtua, ka ko e finangalo ʻo Sihova, Mōsese. ʻAlu muʻa. ʻAlu muʻa ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi. ʻE ke nau fō honau ngaahi kovi. Pea te u ʻi hono tolu e ʻaho, ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ki he moʻunga ko Sainai ʻi he ʻao ʻo e kakai. Siasi ʻo Tonga. ʻOsi fakamahino mai ʻe Sihova e talitali ʻo e ʻOtua. Fakamāʻoniʻoniʻi hotau loto, pea fō mo e kovi tuʻa, mo hotau ngaahi ʻulungaanga, mo e ngāue ʻoku tau fai. Māʻoniʻoni pē tali atu ʻa Sihova. Sio hono mahuʻinga ʻo e tatali. He ko ʻetau tatali eni ʻa e Laumālie. Kae hoko mai ʻetau tatali ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene toe foki mai ke ui koe pea mo au. Kapau kehe hoʻo tatali au, fakamolemole atu kuo na ke lau hēvani. Fakamāʻoniʻoniʻi koe, fō mo e kovi tuʻa. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI hono tonu hono tatali. ʻOku ʻalu ʻo fai. Naʻe pehē ʻe Sakalaia heʻene kikite. Pea ko koe ʻe tama ʻe ui koe ko e palōfita ʻo e Fungani Māʻolunga. ʻE te ke muʻomuʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ke teuteu hono hala. Ke fakaʻilo ʻa e fakamoʻui hono kakai ʻi he fakamolemole ʻo e angahala. Naʻe malanga ʻa Sione Papitaiso ko ʻene teuteu ke tatali ʻe hāʻele mai hotau ʻEiki Fakamoʻui. Papitaiso ʻo e Fakatamā. Naʻa ne pehē, muimui mai ʻiate au ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai taau mo au ke ueʻi noa hono topuvaʻe. He ʻoku ou papitaiso ki he vai. Ka ko ia ʻoku muimui mai ʻiate au, te ne papitaiso ʻa kimoutolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko eni ʻa e tala ʻoku fai ʻe Sione, he tau ʻamanaki lelei ki he Sāpate uike kahaʻu, he talitali ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻene hāʻele mai. Fai ia e fakatomala. ʻOku fakatauange pē ke tau kau fakataha mo e lotu naʻe fai ʻe Tēvita ʻi he Saame 51. ʻAloʻofa mai kiate au ʻOtua. Fakatatau Ke ʻo manavaʻofa, ʻi he tāmateʻi, tāmateʻi ʻeku angahala. Fakatatau ki hono lahi ho ngaahi ʻaloʻofa ongongofua. Ke huhū ʻaupito au mei heʻeku hia, mo fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Ko e fakatamala ʻa e angahala ki he ʻOtua, ko e hā? Tatali atu ki hono ʻOtua. ʻOku fakatamala pē ke pehē ʻetau lotu he ʻaho ni. ʻAloʻofa mai ʻe ʻOtua, ʻo hangē ko hoʻo fai manavaʻofa. Hulu au ʻeku hia, fakamaʻa ʻeku angahala, ke u fai ʻaki e tatali kiate koe. Ka mau ʻe ʻikai fakaʻofa ʻeta tatali. ʻOsi fakahā ʻe Sīsū. ʻEne kau tama. ʻIa Sione vahe 15. Ka u haʻu ʻo fakafiemālie, ʻa ia te u fekau kiate kimoutolu mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻoku ʻalu atu mei he Tamai, te ne fakamoʻoniʻi au. Te ne fakamoʻoni mo kimoutolu foki, koeʻuhi naʻa mou ʻiate au talu mei he kamataʻanga. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi kimoutolu ki he meʻa kotoa pē, fakamanatuʻi ki he meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko eni hono fakaʻilo ʻe Sīsū ʻa e ʻOtua ʻe hāʻele mai. Tau ʻamanaki ki ai, Sāpate uike kahaʻu, ʻaho Penitekosi. ʻOku mahuʻinga ke tau fakamamafaʻi hotau loto, ke tau tokanga ki ai. Tangataʻa fakamaʻa hono hala. ʻOsi hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakahā mai ʻa e founga ʻo e tatali. Ko Mōsese, ko e fakamāʻoniʻoni. Ko Sione, ko e papitaiso, ko e fakatomala. Ko Sīsū, naʻe kātoa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo ne fakahā ke fai ʻaki ʻetau tatali. Hangē ko ia ko e ʻaho ni. ʻOsi fakaʻilo mai ʻe Sīsū. Naʻa ne pehē, tatali ʻaki ʻa e angavaivai, he te mou maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi. Tatali ʻaki e tangi ʻi he fakatomala ʻi loto, he angahala kotoa pē kuo ke fai. He kuo huhuʻi koe pea mo au ki hono taʻataʻa, te tau maʻu ai e fiemālie. Ke tau tatali ʻaki ʻa e fiekaia mo e fieinua ke māʻoniʻoni, he te tau fonu ai. Ko e ngaahi ngāue ʻa e tatali. Tau tatali ʻaki ʻa e angamalū, te tau maʻu ai e fonua kuo talaʻofa. Tangataʻa vakai mei hono loto ko e meʻa ʻoku ʻi ai. Pea kapau ʻoku ke tuʻu hala koe, pea ke fakatonutonu pē he ʻaho ni. ʻO hangē ko e kolo mālō ʻoku fai ʻe Tēvita. ʻAloʻofa mai kiate au ʻe ʻOtua. ʻO hangē ko hoʻo manavaʻofa. Tatali ʻaki e manavaʻofa, te ke maʻu ai e ʻofa. Te ke feohi ai pea mo e ʻOtua. Tatali ʻaki ʻa e fakalelei, ʻe ui ai koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. Tatali ʻaki ʻa e loto maʻa, ʻe mamata ai ʻi he ʻOtua ʻene hāʻele mai he uike kahaʻu mo hono fakamoʻoni. Loto maʻa, ʻe ʻo Tonga. Ko eni e ʻulungaanga ʻo e fanauʻi foʻou. Lea ki ai ʻa Sīsū, fai ʻaki ʻetau tatali, ʻe teu ʻa e hāʻele mai ʻa e Tuʻi Langilangi, ke tau feʻao mo ia, ʻe ʻomi ai ha ivi mo ha mālohi, ke tau tuʻu maʻu taʻengata ʻi hono ʻao, ʻo ngāue ai, ke tau maʻu ʻa e puleʻanga ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Hotau akonaki pē ia. Tau lea fakaʻosi. ʻIa ʻAisea 40, ʻoku pehē mai: Ko kinautolu ʻoku tatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou honau mālohi. ʻE nau puna hake ʻaki ʻa e kapakau ʻo hangē ko e fanga ʻīkale. ʻE nau lele kae ʻikai vaivai, pea te nau ʻeveʻeva kae ʻikai poʻukia. Kakai ʻoku loto maʻa, ʻe fakafoʻou ai kinautolu ʻe he ʻEiki ʻi he mālohi mo e ʻamanaki lelei ʻi he moʻui ʻoku taʻengata. Fakamolemole vaivai malanga. 414, 84, 79, maʻu ʻetau moʻui sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai te ne lōmaki mai. 474, 129, maʻu ʻetau moʻui sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai te ne lōmaki mai. Pea ke tau tokangaʻi hotau kapiteni. Kae ʻi ai ange ʻoku ne fai mai. Langi mo tokelau he ʻofa ʻa e Hau. Te u hifo atu ki he kolo tapu. kita. Tau ʻuliʻi pē kita mei he ngaahi fale fakatuʻasino. Talu pē ʻa e kau pilinisi ʻo e lotu. Kinautolu kuo nau fakavaivai. Kau pilinisi hoa, kau faifekau, ngāue. Mālō ʻoku malu pē, vai kau mai siʻi kau mātuʻa tautuafa. Mālō ʻoku malu siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Mālō ʻoku fakatapuakiʻi siʻi kau setuata mo e kaveinga. Mālō ʻoku malu pē ʻo kau ngāue ʻa tangata, kau ngāue ʻa familia. ʻE mo Mītia, ʻe Makaleo mo Lumalo, Saiote. Sola, ʻa Tulangi pea mo ʻemau fānau. Kau mo Menginiu Vakai. ʻA e lelei hoʻo tuku kimautolu he potu ʻo e fakatatali. Ke ʻai homau niʻihi kuo nau sōtau. Ke ʻai homau niʻihi kuo nau faingataʻaʻia. Homau tokolahi kuo nau ʻaloʻalofaʻia he pongipongi ni. Mei he ngaahi ʻapitanga ʻo e mamahi. Pea mo honau kotoa kuo nau kei ʻi he potu ʻo e fakatatali. Mālō hoʻo fai meesi. ʻE ʻikai ha taha moʻui ʻo ʻAlo Televīsone ia. Mālō e ngāue lahi. Pea mo e fakalaumālie ʻo e ngāue ʻo e pongipongi. Mālō ʻaupito hoʻo fakaʻimi. Ko e Tamai ʻo e ʻEiki pea mo e Potungāue. Haleluia ʻo e Siasi. Mālō, mālō pē loto moʻua. ʻIo mo e fānau. ʻIo mo ʻApai, ko e Tamai ʻo e ʻEiki mo e fatongia lakanga ʻo e pongipongi. Ko e ʻuluaki ʻaho eni. Ko e Sāpate. Tumutumu ʻo e taʻu. Kuo ke fakaʻatā ke tau felōngoaki. ʻAlo ʻa e tau lava. Molemole, tuku ai ʻa e faitotoku ki heʻemau moʻui. Lava ke fakatō mālō ʻemau moʻui. Kae ʻatā ke mau hū atu he tui mo e fakamolemole. Taʻataʻa kuo lele pā he moʻui taʻengata. ʻA kimautolu kia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko e Fakamoʻui. ʻEmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tāpuakiʻi, ʻe nofoʻia ʻe he Siasi, ʻo ngaahi polepole taʻengata. ʻEmeni.